Hoi ana ngā waka kirunga o tauranga moana ki te hoe te moana ma tōna tau tuarua ngahuru. Te hono ki te wai, ki te moana, ki ngā ngaru, he mea me whakatupu ake i roto i te tangata i tōna whakatupuranga ake, no reira, ko te tino kaupapa, kia whakamoana i a tauranga tangata, kia whakatangata i a tauranga moana. Ko Koro Nicholas, he uri no tauranga moana me te aha, he kaiako ki te Kura Kaupapa Māori o Te Kura Kokiri, nā rātau te kaupapa i whakahaere. Ko te mea nui, kia pātu rātou ki te wai. Nā hoki, ko te wai, ko te moana, koera ngā huarahi matua i ngā wao mua. No reire pai kia kite, kia pā, kia rongo te kiri, i te kikini o te rehutai e whawhati mai ana. Te eke te waka, me te kaukau. Ko Tuiti, ko te mātai rātau ko Emilia e nei tamariki no Te Kura Kokiri, e hīkaka ana rātau ki ngā mahi o te rā. Me te aha, e mōhio ana rātau a tōna wā ka eke i te wai. Ka tino pauria me he mea karau ka eke te waka. My emotions are just moved every day to be here. I don't know what I will do to be able to repay what has been given to us. Ko Manathea Elliot me tōna ohu no kānata kua noho ki Aotearoa mo te kotahi wiki. He uri ia no te iwi WSÁNEC kei te taihauauru o kānata. Being in Aotearoa, it really feels like home in a lot of ways. It feels like home because we're canoe people, but the paddling style is different. And so I really didn't want to mess that up. E kite ana i te hiranga o te whakahono i a ngai Māori ki ngā iwi take o te ao. Kei reira pea, he kaha mō tātou i ngā rangi i ngā tau kei te whai mai, wā tātou hono, ki etehi atu iwi. Me te aha, he hononga tēnei hei whakawhanake te iwi o kānata i tō rātou hokinga ki te kāinga. Hei pūmau hoki te whanaungatanga o tauranga moana ki ngā iwi o tā wāhi. The kura here in Aotearoa, it was about 20 years on our future. So we're just sitting back and taking it all in, trying to learn and taking what we learned back home and giving our people that message and gives us a direction to go when we get home. He pūmautanga tikanga, he whakawhanaketanga hononga kia puta e nei tauira katoa ki te whai ao, ki te ao marama. Te kawa paura, Aukaha.